Ditugasin sebagai bagian kulon. Bagian kulon. 16 kali gua tugasin bagian mudik. Hah? Mudik. Mudik mana mudik? Gua tanya. Mudik. Mudik mana gua tanya? Hah? Mudik mana mudik? Mudik mana? Sana. Ah, punya bos begini, bego. Hah? Mudik. Mudik mana mudik, mudik, mudik. Oh, mudik begitu. Iya. Bang Haji, dengerin dulu gua ngomong. Iya. Enak aja nyuruh-nyuruh orang. Kalau nyuruh orang tuh, hah? Buat jajan apaan? Persekot dulu yang penting. Lo belum kerja apa-apa udah minta persekot. Kerja dulu, tunjukin lo yang baik. Nah, lo Haji, Bang Haji, gua lantar mau ngopi gimana kalau kagak ada duit? Tenang dulu, gua mau ngomong dia. Lo Bani, bagian.